Mensen, goeiedag, goedemiddag, goedenavond. Odi, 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 odi. Dit is niemand anders Gino Vient. Ik kon naar een camera door naar het programma Akomfo nou. Wie staan niet? Me baro di metako di na neva tata obia gado fu gado konfo fu chima kabra fu kabra prove fu prove. Mi piki fu piki mi piki fu gro mi piki fu busi mi piki fu liba. Mi piki fu lokto mi piki fu sabana. E bar hori ji ini wan bigi sama sa dalo tu na ngala les piki na nga saka pasti. E me bar hori ji ini wan sama na sranang para koroni sarama kabo po do si paluini pat verwanika kweeklus laturweg Ruango, Pasti, Sunny Point, alles maar dat na sranang me baro dat wan bigi hori na ngala les piki van. Na tata op vandaag is, als ik het mag weten, is 6 maart 2022. En dan met baris maar pena Frans Guyana Odi Celine Veronica Odi les peki krijgen aan sakafasi en alla de brada pena sisa pena in Frans Guyana samino kaning me baru na pena bigi odi tiri tapasson de bakanalisatie de matason de type uder. En alles maar pena Europa groet ik iedereen daar zo goedenavond, goedemorgen, goedemiddag. Dapena in Europa, dapena Tata Kondre, Nederland, dapena in Rotterdam, Groningen, Wageningen, Zwolle, Lelystad, Utrecht. Groningen, alla de president met elkaar. Bembre passie, bembre kondre, odi lespeki, anga sakavadi en alla de sprapen naar België, dape Orlando, Kathleen Patrick, Mels de dape, no de Mels, no dape Mels de Tena Frankrijk, no de, en dan met Bales sprapen in Zweden en Frankrijk. Bayo, odi, Pascal, odi, wala madape, Mels, Mary Gate, Omaida, Sinclair, alles naar Frankrijk, dat we baru een bigio die tiri tapasso de bakalan ziek. Goeiedag, goedemorgen, dit is Kinovien. Tire wat abra, a problema sa, ala sotu sa weshi, ala ning weshi sa sma, e Akomfo, en tire is de wat dame ask me, want bigis ma ask me is de, abra, san die ze betekent, san top kromante betekent, dan taki kom ik even in tap aptori dat die mensen, maar sami want tegen tire tapasso de bakalan ziek. Even als pardon van iedereen. Ik had beloofd om een paar mensen te bellen in de afgelopen dagen, maar wegens ik ben Jim Chirati, ik had me even en ik ben even ook in een kleine rust. Kotak je wan strikka met ik nono de en dan respecti. Tite bar odi respecti van daar moet ik het een beetje rustig nemen dan. Zo'n tijd dat padde dat me normaal taki, omdat zo'n tijd dat me de in wan strikka vast. Mensen, pardon voor dat. Maar ik ben weer heel goed over een week, denk ik. Dan ahis sansa met doe gona afas famus de mensen. Maar mensen bransisa samotego tirelek same betak verleden week a program Akomfo na wisani. Bribi bransisa. En samotego no not throw you bribi, not throw you schrijf bika Akomfo na yuna Akomfo en yuna Yorka en bikasi. A bribi sa imus abita pu yusrevi mus de altijd 100%. Bika if ano de 100% sisa anga brada met tegun taki. You lebi ogo an fasi yo de wan so fasi anga yusrevi. Omdat celebratie sa met tegu dat omdat mi ap ervaren in asanati. Bigi en ano mi wan de bransi sa sande dape de shisrevi. A bribi sa mus abi mus de 100%. Because if a bribi no de en im lobby srevi en im vertrouwen srevi. Want dat na amor een biggie punt dat jullie libi sama. Bika nana tata lek van Taki, lana tata di ini wan sma. En buku nanga wan passi. En a passi sa nana di you a dat ya waka. You can change it if you want it, maar da you. You can change it buku, maar da you. If you want change it for boom, a boom. Maar if you change it for hogri, da de hogri. Maar leuk van met de gubransi sa. Alasani de na you anu. Je meki, je broko. Dat met ik altijd you lek libisma, you na you basi, you na you egi gado. Teres met ik God this, Jezus this. Anga hemel, anga hel. They moest actie wan libisama, zij tak de sanati. Oteng ashi hemel, ote ashi hel. En ote asi Jezus. En ote asi Gado. Je verstaan? Gado de na you. Gado de in you. Mine kost na wan kerke. Mine kost na wan moslim. Mine kost na wan sma. Maar je moet sabi lek libi sama. A you ebe pal you libi. Evitak tide yo mo guaskoro mo go leer. Mo go leer go tron wan verpleester. Na yo go doen.
Evitak tide, mi gona for president, for president take 4 yari, 2 yari, ino godoro. Itak no mine godoro. Maar we kan godoro met takine go. Om dat zeide, je bepaalt sa je doet. No was maar bepaalt je. Je verstaan. Maar dat pak rond tapu tide van de dag, je habitat ki libisma son ten wan bepaalt je. Libisma wan manipuleer je. Libisma kan eens ref basi. No. You na you egi basi. Because say de, you meki e you broccoli van Taki. Je doet in iwan sansa you wani. Dat dape, je shitaki no. Lek umasma, lek manengre. Eva wana tak ego danga frodati. Of afraid tak ego danga manati. Maar van wana nego. Je verstaan Bransisa. Dat taki in you, you schreef e meki, e broko. You schreef e doet in iwan sansa you wani. Daarom a bigisani. Te you kies wan praxeri in je ide. Azelfde praxeri sa kwa eerste wan. Dat na a bigi wan. En dat na a wan sa yung steki Bransisa. Omdat se Bransisa. A desu taki. Zo'n ting. A eerste wan yo kisi. Dan da plotseling bam. Dat in bepaalde. Niet is dat een minuut. Dat wan tra praxeri kom bak in je ide. De actie zegt. Hey wacht. Dat dape a dige bigi. Dape a twijfel e contacti wakti jongen. Mi be shi so mana so. Na lekte Akomfo tegi taki luku feifi telefoon dape. Mai shawanga ready. Tek dati. Maar you know like big ikiswan so big guy. Of vigoro dape da waite taki no teki ala tek two. Ina wanda two ready de ma mai te go tek are go tek one ready one mo. Maar she two ready one. Feifi telefoon she two ready one. Maar tra ready wan apwa strepi. Maar wan sama go tegi a ready wan de plain ready. Maar die dore shi wan anga strepi anga ready anga wan ready gewoon. Yo prakse e kada ready tumele no. Im tek a ready wan sa tegi. Om dape at sansa Akomfo et sorry dape na wan grote test. Na wan test she go mek dape. Na lek Akomfo tek go na casino. Ala test sara go na casino. Go put $20 tap nummer 2. Ik go na casino. Tak normaal mo pot $10 want $20 furo. Daarbij ga je in het verkeerd. Want Akomfo te je pot 20, maar je vindt dat afuro je pot 10. Zo op. Je nak a 10. Toch? A 10 ook. Dan moet je baga pot zo. Je vindt dat no, je go pot zo. Tanga la zo op. Ikolasi. Krosa la money. Ikolas ala mo je praat je sep sa yo. Mi be abe koma. You make in a begin a fout. In a begin je make a fout. Omdat zei de Akomfo sorry wansani. Akomfo sreka na roko kapa. Na lek Akomfo tak go poti wan tobo na nga 5 wiri. Maar you veni go pot 60 wiri in a watra. Toch? Want event tak a 5 wiri no sari. You go pot 60 wiri. Dape je go da je shi je fromo a roko fa Akomfo. A her fasi fa Akomfo set aroko je pori. De acties dat jongen vast aan dat go of jo actie. Want dat kan de aserka sa Akomfo make you do. Im ga ik go tapa dan im ga roko of im go so do so. Te door ano waka fa go de taki yo Akomfo. Lima pasi. No Akomfo no lipia pasi. Ayu from una roko. Daarom branche sami want tegen tide. No meki no wansani in you make you conta po wan pasi taki ye dege. Want zodra je conta po pasi ye dege dan. Je las a twijfel, je las a bribi. En Akomfo las a bribi tap you. Because he said Akomfo no man tegen wan sani voor go do dan je go do wan trasani. Je verstaan? En dat ben nou een biggie sani sa wile klibisma misrevi sonte doe. De acties revi hey dat van me veranderd. Samen doe. En je nou moet concluderen na je schrevi. Je concluderen na de Congo voor je na je ka voor je. Zoals met dat ja maar Akomfo moet konjime moro krinda no. Akomfo you a krin tori fa ba a tori pa. Maar you know ne doing na fasi. I verstaan Bransisa. You ne doing fa imusu do fa Akomfo sorry. Wan moro kring Akomfo no ma kring.
wan luku brasi sa motego no dia. Akomfo no, so lisa akomfo ko la ko tegi sani, ma toch je make mistake. En so te akomfo wani, taki julek libisma, liki yoka, liki koko. You must denki. You must denki om dat zijde, te use don, musu duan sani, inom jumpo leke bam, jumpo go duan sani. No, if don't denki fosi tak, hey, loko. A telefoon mi broko mi go, me ka telefoon mi, toch? Maar temo go, samo go do, samo go tegen een repairman. Of een repairvrouw. En om je een pijving. Je verstaan? Alle zijn dat je ook doen, denk je voor si longo. Daarom, je ziet zo'n ding, zijn heeft zangas, maar wat zijn, kom voor parade ede of sang, of op je manier dat je go do zo, dat de jump ook direct en jump ook doet wat Tere go saip sa. Tere go ese sanga go, de soedem, kofru, de doet dit, alle de longo, saip sa moro furu. En ik ga naar vasi. Because say de julek libi sama no kruderi nanga yusrefi. You no kruderi nanga yusrefi na fasi fa akomfo wanyi. Iver staan brasi sa. Daarom zo'n ten je go obiasma is don vesa obiasma da in yusrefi of obiasma karwane konji taki ye kisi wa duma kama competição. Mas je denkt dat je a duma kama. Maar zo'n je denkt dat oh, sang. No. In gods don, je denkt dat je hey, samen is het tegen me. Dat je moest je schrijven tegen je, dat even zat de samen tegen. Want ik zie het, dat als dat samen tegen aan het dat you know branasisa. Atjibu. Branasisa me tegen internet de zo weer maar hoor rekenen chinso. Sa you must do, tak branasisa. Take you andere dingen. Sa you must do. You must denken sa amai tegen mi jaso. Eva sade of amakarwa neji. Amakarwa bakabusi aisa. Deo denki dat bakabusi aisa. Deo aksa man taksana basa bakabusi aisa. Wan luku no brasi sa no go direct ensa atori sa Taki. Abra ning sang libi sama eji ala so sani ning. Asuris do kareo ye werwa sleper apuani. Ye werwa ati apuani. Saide. Na manipulasi. Na make you denki ide wan fasi. Na make you denki i werwa gevaarlijk ati. Na make you denki werwa gevaarlijk so. Na make you denki werwa gevaarlijk oloisi. Manipulasi. Manipulasi na bigi sani. Na groot bigi sambra na sisa. Dape yeshu taki ina Akomfo toch? Jullie Akomfo toch? Dat je go bruya de acties heeft jong. Sa eif saja so. Sana aher dege aher manipulasi san libisema. Sana pisitori dati. De acties heeft taki wakti. Aman a obiama